Çiçek ayında var nicä olsun ölä, ani gaz paası Moldovaya deyni kuracek 1000 dolar 1000 kubometra gaz için. Ama nicä nışannadı Moldova infrastruktura ministrası Andrey Spınu, insannara deyni paaları kaldırmayaceklar, ama verilmeyecek kompensaţiya da. Gazul sau prețul la gaz a început să scadă. Urmează ca în zilele următoare să avem claritate. O chestie pe care a menționat-o... Çiçek ayında biz kompensaţiyayı plana koymadık. Biz verärdik kompensaţiya suuk vakıdında, o zaman, açan gaz gidärdi pek çok. Geler sıcak hava. Çiçek ayında biz bili olacek islää hava. În același timp, eu vreau să încurajez toată lumea, în acest context geopolitic complicat, să economisim. Gagauziyanın yaşayannarı şüpelenerlär, ani gazı zor olacek ödemää ileri dooru. Хочу сказать, что они с ума сходят, чтобы они жили на этой... Bilmeerlär, ne taa yapmaa. Kablederiz az, ama ödemää lääzım. Даже не хочу обсуждать такие вопросы. Дорого для людей. Hepsi olacek pek paalı. Bän yakêrım odunnan. Будет бить по карману очень. И так мало получаем. Ещё и это убирает. Так если добавляет цены, наоборот, должны ещё нам помочь. Оно и это убирает. Добивает нас полностью, получается вот так. Жизнь вообще никак не стала, невыносима уже. Var nicä ölä yaşamaa, bilmeerim. Para yok, bunu yok nicä dayanmaa. Laf yok bendä. İnsannar pek fukaarä. И как жить? Что делается? Как быть? Не знаю. Очень тяжело, очень. Слов нет. İnsan на грани выживания. Компенсации не будет, это будет катастрофа. Büük ayın 28-indän gazın paası kurêr 15 ley 18 bani. Kompensaţiyadan sora o kurardı ilk 50 kubometra için 6 ley 80 bani, taa 100 kubometra gaz için 7 ley 90 bani. İrina Karaman, Grigoriy Stavilov, Artöm Topal, GRT Haberlär.